Arkadaşlar merhaba, ismim Mustafa Özsoy. 2020 yılında Çimlik bursuyla İngiltere'ye geldim. Şu anda King's College London'da dijital pazarlama yüksek lisansı yapıyorum. Bu videoda Çimlik mülakatına nasıl hazırlanırsınız, ne tarz sorular soruyorlar onlara değineceğim. Kanalımda Çimlik macerası boyunca başımdan geçenleri sizlerle paylaşıyorum. Siz de abone olarak bu yolculukta bana katılabilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle panik yapmayın. Zaten mülakat aşamasına kadar gelmişsiniz. Yani bu demektir ki yazdığınız eseyler birilerini etkilemiş ve sizinle birebir de görüşme ihtiyacı hissetmişler. Bu çok güzel bir şey. Buna bağlı kalın, buna sadık kalın, buna tutunun. Karşınızda zaten inanılmaz profesyonel bir ortam var. Sizi rahatlatmak ve sizden daha çok şeyler öğrenebilmek için oradalar. Dolayısıyla panik yapmanıza gerek yok. Siz orada kendinizi gösterin, şimdiye kadar ne yaptıklarınızı anlatın, yeterli. Mülakatın başında genel olarak her mülakatta olduğu gibi öncelikle kendinizi bir tanıtıyorsunuz. Buradaki kendini tanıtma aşaması önemli çünkü ilk izlenimi vereceksiniz orada ve ne kadar güzel bir izlenim verirseniz hem kendiniz rahatlayacaksınız hem de karşı taraf sizden nasıl bir beklenti içerisinde olduğunu bilmiş olacak. Bu kısımda ben genelde seeding tekniği var. O tarz bir teknik kullanıyorum. Mülakat süresince anlatacağınız hikayelere dair bu noktada bazı ipuçları veriyorsunuz. Şöyle bir örnek verebiliriz. İsmim Mustafa Özsoy, 28 yaşındayım. Şu okuldan mezun oldum. Şimdiye kadar şu tarz projelerde çalıştım. Şunların içerisinde yer aldım. Şu tarz gönüllülük işlerim bulunuyor. Şu tarz girişimlerim bulunuyor. Ve şu anda buradayım tarzında genel bir giriş yapabilirsiniz. Bu kısım oldukça önemli çünkü ilk vereceğiniz cevap bu. Dolayısıyla ilk vereceğiniz cevapta zaten kendinizi de rahatlamış hissederseniz mülakatın akışı da ona göre şekillenecektir. Yazdığınız eseylere odaklanın. İnternette çeşitli Çimlik mülakat soruları dolanıyor. Arkadaşlar mülakat soruları her sene değişiyordur muhtemelen. Yani aynı olacak diye bir şart yok. Dolayısıyla sadece sorulara odaklanmaktansa genel olarak bir mindset'e odaklanmak daha mantıklı olabilir. Yani nasıl yaklaşıyorlar? Size ne tarz sorular sorabilirler? Bu tarz bir yaklaşım sergileyerek daha rahat ve etraflıca bir şekilde mülakata hazırlanabilirsiniz. Size zaten 4 tane essay sorusu sordular. Mülakatta da bu essay sorularını biraz daha açarak, değiştirerek ya da genişleterek soracaklar. Dolayısıyla bu 4 essay sorusunu açın ve kendinizi bu sorular üzerinden nasıl aktarabilirsiniz ona odaklanın. Leadership. Bütün bu başlıklara 5N1K yöntemiyle yaklaşabilirsiniz. Bu tarz alt sorularla aslında oradaki leadership sorusunu açmaya çalışın. Örneğin sizce başarılı bir lider kimdir? Onun üzerinden örnekle bir lideri anlatabilirsiniz. Bu tarz sorularda öncelikle konuyu ben bir kendim tanımlıyorum. Örneğin liderlik sorusu. Liderlik nedir? Liderlik benim için şudur. Başarılı bir lider örneği şu kişidir. Bu kişi neden başarılı bir liderdir? Çünkü şunları başarmıştır, bunları yapmıştır. İçerisinde yaşadığı topluma destek olabilmiştir. Bu soruları da açarken kendinizden örnekler bulmaya çalışın. Örneğin bana sordukları sorulardan bir tanesi de oydu. Bir lider olarak şimdiye kadar neyi başardın dediler. Çok somut bir çıktı istiyorlardı aslında. Dolayısıyla bütün sorularda bu somut çıktıya ulaşmaya çalışın. Burada yine STAR tekniğini kullanabilirsiniz. Öncelikle bir duruma aktarıyorsunuz. Yapılması gereken işten bahsediyorsunuz. Sizin ne yaptığınızdan bahsediyorsunuz ve nasıl bir sonuca ulaştığınızdan bahsediyorsunuz. Burada yine ekip olma, sizin liderliğinizde bir ekibi idare etme meselesi önemli. Networking. Yine networking'de klasik bir şekilde networking nedir? Kendinizce networking'i tanımlayarak bu soruya başlayabilirsiniz. Daha sonra ne tarz networklerin içerisinde yer aldınız? O networkleri nasıl kurdunuz? Ve bu networklerle birlikte şimdiye kadar neler yaptınız? Bunlara hazırlanabilirsiniz. Burada network yine unutulmamalı ki iki yönlü bir şey. Siz başka birisini bir projeye dahil ederek aslında hem o projenin yürümesini ve olmasını sağlıyorsunuz hem de o kişiye de fayda sağlamış oluyorsunuz. Dolayısıyla buradaki iki yönlülüğü de mutlaka hatırlayın, kesinlikle es geçmeyin. Networking sorusu Çimlink için de çok önemli. Çünkü Çimlink kocaman bir community'yi oluşturuyor aslında ve sizin bu network'e girmenizi bekliyorlar. Dolayısıyla bu network'e girdiğinizde orada sadece altılı bir şekilde network'te duran birisi değil, gerçekten network'e katkı sağlayan, aynı zamanda network'teki kişilerle birlikte projeler yapan birisi olmanızı bekliyorlar. O yüzden burayı olabildiğince güzel bir şekilde doldurmaya çalışın. Kariyer. Dönünce ne yapacaksınız, orta uzun vadede ne yapacaksınız gibi sorular sorabiliyorlar. Nasıl bir hayaliniz var? Gelecekte ne yapmayı planlıyorsunuz? Sizi nasıl bir yolculuk bekliyor döndükten sonra? Bunu merak ediyorlar. Dolayısıyla bununla alakalı sorular soracaktır. Kendinizi buna hazırlayın. Bu kariyer sorusunda Çimlink sizin kariyerinize nasıl bir katkı sağlayacak onu da sorabilirler. Oraya da hazırlıklı olun. Sadece kendi kişisel
kariyerinizi anlatmayın. Gideceğiniz yolda ülkenize nasıl katkıda bulunabilirsiniz? Ülkenizle İngiltere arasındaki ilişkilere nasıl katkıda bulunabilirsiniz? Genel olarak dünyaya nasıl katkılarda bulunabilirsiniz? Bunlara da odaklanın. Dolayısıyla sorulan sorularda olabildiğince bunlara da yer vermeye çalışın. Burada cevapları düşünürken ülkenizin ya da bulunduğunuz alanın, profesyonel alanının içerisinde bulunduğu sıkıntılardan bahsedebilirsiniz ve buradaki çiftlik süreciyle kazanacağınız bilgilerin bu soruları çözmekte nasıl yardımcı olabileceğini aktarabilirsiniz. Akademik hayat. Bu kısımda ilgili kursları neden seçtiğinizi sorabilirler. Fakat başlarda kendinizi zaten çok güzel aktardıysanız bu kısım sizin için çok daha rahat geçecektir. Benim kısmına geldiğimizde ben bütün hikayeyi zaten dijital pazarlama üzerinden getirdiğim için bu kısımda bana şey demişlerdi. Hani muhtemelen bu kursları değiştirmek istemiyorsundur ama değiştirmek istersen de bu son şansın, ne yapmak istersin diye. Ben de şey demiştim, seçimlerimden gayet memnunum ve bu kurslarla devam etmek istiyorum. Fakat yine de kurslarınızı değiştirmek istiyorsanız tabii ki değiştirebilirsiniz burada. Burada önemli olan kurs değiştirmekte bir problem yok. Hatta değiştirip kazanmış arkadaşlarım da var. Burada önemli olan o kursları neden değiştirdiğinizi çok güzel bir şekilde ifade edebilmeniz. Bu kısımda gelebilecek sorulardan bir tanesi de çalışma, akademik yoğunlukla sosyal hayatı nasıl dengeleyebileceğiniz konusundaydı ki bu soruyu bana da sormuşlardı. Burada da güzel referanslarla inandırıcı bir şekilde örnekler vermeniz gerekiyor. Daha önceki okul yaşantınızdan örnekler verebilirsiniz. Sosyal hayata nasıl yaklaşıyorsunuz, akademiye nasıl yaklaşıyorsunuz ve bu ikisini nasıl dengelemeye çalışıyorsunuz, buna örnekler verebilirsiniz. Bir başka soru ihtimali de neden yüksek lisans yapmak istediğinizle alakalı olabilir. Çünkü herkes yüksek lisans yapmak zorunda değil. Hele İngiltere'de yüksek lisans yapmak değil. Neden siz bu şekilde bir motivasyona sahipsiniz onu öğrenmek istiyor olabilirler. Dolayısıyla hayatın sizi getirdiği yer ve bundan sonra gitmek istediğiniz yeri güzel bir şekilde buluşturup bu yüksek lisans programının da size nasıl bir artı sunacağınızı güzel bir şekilde ifade etmeniz gerekiyor. Genel olarak buradaki study'deki akademik alandaki sorular da bu doğrultuda geliyor. Çimlink'le ile alakalı sorular. Çimlink'i ne kadar iyi bildiğinizi test etmek amaçlı sorular gelebilir. Buraya dikkat edin. Kaç yıldır var, ortalama kaç kişiye ulaşmışlar, bu tarz bilgilere çalışabilirsiniz. Burada bana gelen sorulardan bir tanesi de Çimlink komünitesine nasıl bir şekilde katkıda bulunacağımdı. Bu kısımda geçmişte neler yaptınız onları değerlendirebilirsiniz. Şu anda neler yapıyorsunuz ve geçmişte katıldığınız diğer komünitelere ne tarzda katkılar sundunuz bunları düşünebilirsiniz. Bu YouTube kanalı fikri o mülakat sorusuna cevap olarak benim aklıma gelmişti. Çünkü geçmişimde zaten birçok pazarlamayla alakalı işler yapmıştım. Kameramanlık yapmıştım. Bundan sonra zaten dijital pazarlama okuyacaktım. Ve şu anda YouTube bu tarz bir komüniteye fayda sağlayabileceğim en önemli alanlardan, kanallardan bir tanesi, tanıtım boyutunu oluşturuyor. Oldukça önemli bir kanal. Dolayısıyla YouTube'da bir kanal açarak çimlik süreci boyunca çanta toplamaktan mezun olduğum güne kadar başımdan neler geçiyor onları YouTube üzerinden paylaşacağım demiştim. Dolayısıyla bu da benim aslında çimlik komünitesine bir katkım olmuştu. İngiltere. Burada İngiltere'ye gittiğinizde ne yapmak istiyorsunuz gibi genel bir soru sorabilirler. İngiltere'de ilginizi çeken farklı konular varsa onları araştırabilirsiniz. Katılmak istediğiniz bir tur varsa ona bakabilirsiniz. Farklı bir komünite varsa buraya özel ona bakabilirsiniz. Bunlardan bahsedebilirsiniz. Neden İngiltere'yi seçtiğinizi güzel bir şekilde ifade edebilirsiniz. Burada yine somut örnekler üzerinden gitmekte fayda var. Örneğin İskoçya'da şöyle bir yer bulunuyor. Orada şu şekilde bir dağ var. O dağa tırmanmak istiyorum çünkü o dağ şu açıdan çok önemli ve hep hayalini kurmuştum gibi böyle daha somut nokta atışı cevaplar verebilirsiniz. En sonunda da sizden bir sorunuzun olup olmadığını soruyorlar. Bence bu kısım önemli. Genel olarak mülakatlarda bu kısım önemli. Çünkü burada aslında sizin konuyu ne kadar iyi araştırdığınızı ve literatürde şimdiye kadar aktarılanlar arasında ne tarz boşluklar olduğunu da araştırdığınızı gösterebilirsiniz. Orada Çimlink ile alakalı şunları araştırdım. Fakat ya şuna dair çok bir bilgi bulamadım. Burada nasıl bir şey sunuyorsunuz, nasıl bir imkan sunuyorsunuz gibi aslında çok daha böyle nokta atışı ve Çimlink'te gerçekten ilgilendiğinizi de gösteren bir soru sorabilirsiniz. Bence bu kısım önemli. Programa dair ilginizin olduğunu ve güzel bir araştırma yaptığınızı da göstermek için bu kısım önemli. Gelelim ekstra kısımlara. Bu ekstra kısımlarda da aslında çok daha genel sorular var. Hem Instagram'dan hem yorumlardan gelen bazı sorular vardı. Onlar üzerinden de bir kısım cevaplar derledim buraya. Örneğin online olacak mülakat ne tavsiye edersiniz? Arkadaşlar aslında mülakatın online olmasıyla yüz yüze olması arasında çok bir
fark bulunmuyor. Sonuçta sorulacak sorular aynı sorular. Bence en önemli, en çok dikkat edilmesi gereken nokta şu: kendinizi güvende hissedebileceğiniz bir ortamda mülakata girin. Bu muhtemelen sizin odanız olacaktır ya da bilmiyorum, kendinizi en güvenli nerede hissediyorsanız orada olun. 2, olabildiğince bence sessiz bir yerde bulunun. Odanızdaysanız da evdekileri uyarın, kimse odaya girmesin ve bir kriz yaşanmasın. Ne giymeli? Burada yine kendinizi rahat ve özgüveninizin yüksek olabileceği kıyafetler tercih etmenize fayda var. Çünkü bizim de derste gördüğümüz bir araştırma var. Kişinin dış görünümü, kişinin giydiği kıyafet onun performansını etkiliyor. Örneğin bir bilim adamı önlüğü giydiğinizde ve o önlükle birlikte bir sınava girdiğinizde daha yüksek notlar alabiliyorsunuz. Ya da bir ressam şapkası taktığınız zaman daha iyi çizimler yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla özgüveninizi artırıcı kıyafetler giymekte de burada fayda var. Başka bir konu, bütün yazdığınız cevapları ezberlemeyin. Sakın yapmayın bunu arkadaşlar. Ana başlıkları oluşturun, ana metinleri oluşturun. Fakat bu metinler üzerinden bol bol pratik yapın. Yani şöyle bir soru geldiğinde nasıl cevaplayacağım şeklinde bol bol pratik yapın. Fakat bu metinleri birebir de ezberlemeyin. Çünkü ezberlersiniz, bir noktada takılırsınız. Daha sonra o nokta neydi diye düşünürken zaten sorunun hepsini de unutabilirsiniz. Dolayısıyla bullet point'ler çıkartın. Bu tarz bir soruda şu başlıklara değineceğim şeklinde ana noktalar çıkartın ve o başlıklar üzerinden pratiklerinizi yapın. Terminoloji kullanmayın arkadaşlar. Aranızda çok başarılı mühendisler olabilir. Kendi alanınızda çok iyi kişiler olabilir. Fakat o alanın jargonlarıyla mülakatta konuşmayın. Çünkü karşınızdaki kişi sizin alanınıza hakim olmayabilir. Anlattığınız işleri daha iyi aktarabilmek için olabildiğince basite indirgeyin. Çok güzel işler yapıyor olabilirsiniz. Çok başarılı işler yapıyor olabilirsiniz. Fakat karşınızda bunu anlatamadığınız sürece o işler zaten havada asılı kalacaktır. Tam olarak kendinizi ifade edemeyeceksinizdir. Evde böyle annenize, babanıza anlatabileceğiniz kıvama indirin işleri ve o şekilde anlatın. O yüzden kesinlikle terminoloji kullanmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum videoyu buraya kadar izlediğiniz için. Mülakatınızda başarılar diliyorum. Sonuçları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet, oldu, olmadı, şurada takıldım, burada güzel bir şeyler yapabildim gibi yorumlarda duyarsam bu tarz videoların devamının gelmesi için de gerçekten beni motive etmiş olur. Ayrıca kanala abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın.